Guys, I don't know wetin make the Lord's Chosen don dey do like this. Is it that bad? So they invited my sister for a program. Yeah, oh, Lord's Chosen, oh. This is my sister. She's deaf and dumb. And so they come go snap my sister, oh. Put am, say 30 years deaf and dumb healed. Nothing, nothing of such. See the husband here. My sister still dey house, oh. You no dey hear, you no dey talk. They come go put her picture for here, say 30 years of deaf and dumb healed. Come even get mind put her name. Hey, this is serious. Ah, ah. Hey, Lord's Chosen, why now? Because that Shey una don hear now? Shey una don hear wetin this girl don talk now about this pastor? Because if person dey talk, e go be like say person dey attack una online. Because na wetin una dey reason, una go dey feel say person dey attack una. Now, una invite this girl, this lady now, come una church based on say she be deaf and dumb. Okay, she don come now. Una take her picture, una take her name, una go put am for una crusade banner, go dey write say God don cure her deaf and dumb. Deaf and dumb of 30 years, God don cure her. Okay, wetin we wan call this one now? Okay, wetin this one be now? Wetin we wan call this one now? If no be 419. If no be 419, if no be 419, you carry the girl picture, because automatically that banner wey una dey share now, if person see am now, you know say Nigerians now, many people get this kind of sickness. You understand? And they dey hope say God go cure them. Now, if people come see this banner now, person wey get similar problem, they come see am say God don cure person of 30 years. I think the person go fall put, the person go wan come the crusade. Make una still come cure you. From there, work never start. Work never start. Because they complain say Nigeria government na scam. Okay, wetin we wan call this una own now? Una call the followers dey run now. Wetin we wan call this one now? Una just carry person picture. Una just carry the person picture. That means una just dey take advantage of that person sickness to take dey cash out. Because na be wetin this pastor don run now. Because time don dey come, they go start to dey arrest una one one. Because like wetin this man don do now, this one na better fraud wey be say EFCC suppose arrest you. They suppose arrest you for this thing wey you don do so. Now the woman sit down, you sit down for your house now. You don dey put lie for your head, dey lie for God head, dey lie for the woman head. Hand go soon dey meet una one one, and they must dey arrest una for this thing una dey do so. Very anyhow pastor.